Antes de que el poeta alce su canto a un santo amor a quien le debe tanto, dejad que el hijo que lo santo siente comience haciendo, con respeto santo, la señal de la cruz sobre su frente. Siempre la sello con el signo eterno cuando al borde me inclino del mar inmenso del amor divino o del torrente del amor materno. La cuerda del laúd, ruda y bravía, que los canta con mísera armonía, debiera ser el llamamiento muda, porque la mano que lo pulsa es mía, porque la cuerda que responde es ruda, y el salmo santo de las cosas santas debe bajar de alturas celestiales, con letras de seráficas gargantas y acentos de laúdes edeniales. Por eso, cuando canto, con pálido decir y acento oscuro, el amor de aquel Dios, 3 veces santo, o el de aquella mujer, 3 veces puro, cuando hallare creído con mi canción el amoroso emblema, y la recito de esperanza henchido, me desgarran el alma y el oído, las míseras estrofas del poema. Rompo el laúd que acompañó mi canto y digo con la voz de la amargura: Señor, a quien soñé, tú eres más santo. Mujer de quien nací, tú eres más pura. La he visto arrodillada junto a la cuna del enfermo hijo, fija en el ángel la febril mirada y en Dios clemente el pensamiento fijo. La carita de nácar y de rosa era un montón de podredumbre horrendo que la zarpa asquerosa de horrible enfermedad iba pudriendo. Pero la mano valerosa y fuerte de la amorosa madre dolorida daba un toque de vida sobre cada mordisco de la muerte, y aquella ardiente boca de la sublime enamorada loca, que respiraba lumbre de amorosa materna calentura, besaba la espantosa podredumbre con locos arrebatos de ternura. Sudor vertiendo y devorando hieles, yo la vi resignada al yugo de las bregas más crueles, como una res atada. La vi en el crudo y frío, turbio y callado amanecer de enero, yerta junto al helado lavadero en las gélidas márgenes del río. Hacia el bosque sombrío la vi subir por los barrancos rojos, la vi bajar por las agrestes faldas, desgarrando sus plantas los abrojos, desgarrando la leña sus espaldas, y en la espinosa vía que sube y baja de las agrias crestas, yo la he visto caer, como caía Cristo divino con la cruz a cuestas. Yo la he visto dejar su pobre casa cuando Julio cruel ciega los ojos, bruñe los cielos y la tierra abrasa, y en los ardientes áridos rastrojos, disputando su presa a las hormigas, yo la he visto buscar unas espigas perdidas entre sábanas de abrojos. Yo la he visto cargada, camino de la vega, con la azada, delante de un verdugo que a la humana legión desheredada disputaba pellizcos un mendrugo, y en el hijito el pensamiento fijo iba la mártir amarrada al yugo, pues sólo de su sangre con el jugo la mártir amasaba el pan del hijo. Yo la he visto bajar a los fangales donde el hijo infeliz se revolcaba, donde las alas de su amor manchaba con el lobo de amores criminales. Era una noche brava, sin luz y fría como el alma loca de aquel hijo perdido, que al antro infame a derramar ha ido, baba de impío de la torpe boca, fango de amor del corazón podrido, una noche de aquellas en que, al verse tal vez más ofendido, vela Dios las estrellas, y no le queda al hombre otra luz que el fulgor de las centellas, y el de la fe en el nombre del Dios que vibra justiciero en ellas. Noches para el hogar, que nadie sabe si en una de ellas estará dispuesto que el mundo frágil espantado acabe,
y del naufragio en el momento grave, el que no esté en su hogar, no está en su puesto. Y en una de esas de terrores llenas, noches que zumban como el mar airado, el látigo de acero de las penas echó a la madre de su hogar honrado. Al hijo desmandado iba a llamar con doloroso acento al antro tenebroso donde, hambriento, encueva sus miserias el pecado. Detúvose a la puerta, muerta de angustias y de espanto muerta, zumbaba loca la feroz orgía, botaba la borrasca en las alturas y otra más brava, sin rugir, vertía sobre el alma turbiones de amarguras. El coro de las bestias blasfemaba, vibraba el antro, el huracán rugía, Dios relampagueaba y la vieja infeliz se estremecía. Estaba oyendo en el feroz concierto del hondo lupanar, negro y abierto, la loca voz del réprobo querido. Fuera menos dolor llorar lo muerto que llorar lo perdido. Y, acurrucada en la calleja oscura, como una pordiosera, transida de dolor con calentura, con frío de terror y faz de cera, parecía, velando en la negrura, la muda estatua del amor que espera la santa redención de un alma impura. Salieron de repente del tenebroso lupanar rugiente dos hombres ebrios, de mirada loca, que en la calle pararon frente a frente, la blasfemia en la boca y en la mano el cuchillo reluciente. Una sola embestida, un opaco rugido maldiciente, el estruendo mortal de una caída y un sordo surtidor de sangre hirviente brotando por la boca de una herida. Y otro grito vibrante, plañidero, feroz, dilacerante, del pecho débil de la madre fuerte, detuvo al asesino en el instante del blandir otra vez el humeante fino puñal sobre el rival inerte. Antes ebrio de vino, antes ebrio de rabia vengadora, y ebrio de sangre ahora, el bárbaro asesino, con la más espantosa de las hañas, alza el puñal que ensangrentado oprime, y lo hunde en las entrañas, llenas de amor de la mujer sublime, y al caer la heroína sobre el hijo, que en el charco de sangre agonizaba, «Hijo del alma», dijo con voz de mártir que a perdón sonaba. La sangre de la débil ancianita, cayendo sobre el pecho palpitante del hijo agonizante, como lluvia bendita, corrió caliente hacia la herida abierta, y el rojo raudalillo desatado, que abierta yo del corazón la puerta, inundó el corazón del hijo amado. Las pupilas cuajadas de la víctima inerte, cargadas de dolor, de amor cargadas, hundieron en el cielo sus miradas, y en él hundidas las dejó la muerte. Brillaban las estrellas cual topacios en el húmedo azul de los espacios, que el soplo del Señor limpió de nubes. La borrasca pasó, reinó la calma, y, en su augusto callar, oyó mi alma que una gentil tropilla de querubes ante las puertas de oro del alcázar de Dios cantaba a coro: Señor, Señor, en el humano suelo de tu amor una chispa aún ha quedado, que el alma de una madre trae al cielo, la de un hijo infeliz, regenerado. Más sublime te he visto cuando salvas, oh amor, que cuando creas. Tú sabes ser como el amor de Cristo, pues sabes redimir. Bendito seas.